वंदे गुजरात। Hello children, good morning, how are you all? Fine, very good, I am also fine. Children, it is winter season and we all wear sweater. Tell me children, why do we wear sweater? Who will tell me? Yes, you are right. We feel cold. That's why we wear sweater. Thandi na lage, athva to apanne thandi lage che. E thandi thi bachva mate, apne sweater pehriye chie. Good. Daya is absent today. Why is she absent? Because she is ill. Children, we feel hot in summer. Therefore, we wear cotton clothes. Garmi na lage mate cotton na clothes pehriye chie. Hai ne? Yes. Children, I have some pictures to show you. Mari paase thodak pictures che. Tamne jova che? Do you all want to watch it? Okay children, let me show you the pictures and let's enjoy. See children, the boy is happy because he got first number in kala utsav. Tamari school ma pan kala utsav yojayo hato ne? Hai ne? Tame badha e pan bhag lido hase. Baalkavi spardha ma, chitra spardha ma, maja aavi hati ne? Children, here the sentence is, the boy is happy because he got first number in kala utsav. The next picture is, oh, the baby is crying. Look at the cute baby. Nanu nanu baby radi che. Hai ne? The baby is crying. Baby was crying because kyare rade baby?
ટોય લોસ્ટ થઈ જાય તો, હે ને, ઇટ લોસ્ટ ધ ટોય. ધ સેન્ટેન્સ ઇઝ બેબી વોઝ ક્રાઇંગ બીકોઝ ઇટ લોસ્ટ ધ ટોય. ધ નેક્સ્ટ પિક્ચર ઇઝ, લુક એટ ધીસ પિક્ચર. ધ બોય ઇઝ ઇલ, હી ઇઝ ઇન ધ બેડ. ધ બોય મે નોટ કમ બીકોઝ હી ઇઝ ઇલ. સો ધ સેન્ટેન્સ ઇઝ ધ બોય મે નોટ કમ બીકોઝ હી ઇઝ ઇલ. ધ નેક્સ્ટ પિક્ચર ઇઝ, લુક એટ હિઝ હેન્ડ, હી બ્રોક હિઝ હેન્ડ, હી ઇઝ હેવિંગ અ પ્લાસ્ટર. રાહુલ કેન નોટ પ્લે નેચરલી બીકોઝ હી બ્રોક હિઝ હેન્ડ. તમારા હાથમાં પ્લાસ્ટર હોય તો તમે રમી શકો ન જ રમી શકો, હે ને. સેમ વે રાહુલનું હેન્ડ છે એ ઇન્જર્ડ થઈ ગયો છે. સો ધ સેન્ટેન્સ ઇઝ રાહુલ કેન નોટ પ્લે બીકોઝ હી બ્રોક હિઝ હેન્ડ. નેક્સ્ટ, વાવ, લુક એટ ધ ગર્લ. સુનિતા સ્ટૂડ ફર્સ્ટ ઇન ધી એક્ઝામ બીકોઝ સી વર્કડ હાર્ડ. સો ધ સેન્ટેન્સ ઇઝ સુનિતા સ્ટૂડ ફર્સ્ટ ઇન ધી એક્ઝામ બીકોઝ શી વર્કડ હાર્ડ. નેક્સ્ટ, મયુર કેન કમ અર્લી બીકોઝ ઇટ ઇઝ સેટરડે. સો ધ સેન્ટેન્સ ઇઝ મયુર કેન કમ અર્લી બીકોઝ ઇટ ઇઝ સેટરડે. ચિલ્ડ્રન, નાઉ લેટ્સ સી સેન્ટેન્સીસ ઇન ડિટેલ. આજે આપણે કંઈક નવું શીખીએ છીએ ને, તો આપણે ડિટેલમાં સેન્ટેન્સીસ જોઈએ ફરીથી. આર યુ ઓલ રેડી? ઓકે, લેટ્સ સી. સી ફ્રેન્ડ્સ, ધ બોય ઇઝ હેપી. આપણે જોયું ને, આપણે જોયું ને કે જે બોય છે એ હેપી છે. સો ધ બોય ઇઝ હેપી ઇઝ વન સેન્ટેન્સ. હી ગોટ ફર્સ્ટ નંબર ઇન કલા ઉત્સવ ઇઝ સેકન્ડ સેન્ટેન્સ. આ બે જુદા જુદા સેન્ટેન્સ છે, પણ આ સેન્ટેન્સને જ્યારે એક સેન્ટેન્સમાં જોડવા હોય તો આપણે બીકોઝનો ઉપયોગ કરીને જોડ્યા, હે ને. ધ બોય ઇઝ હેપી બીકોઝ હી ગોટ ફર્સ્ટ નંબર ઇન કલા ઉત્સવ. ચિલ્ડ્રન, હિયર બીકોઝ વર્ડ શોઝ ધ રીઝન. બીકોઝ વર્ડ છે એ કારણ બતાવે છે, અથવા તો કહી શકાય, ગુજરાતીમાં આપણે કહીએ છીએ ને, કારણ કે. બીકોઝ શબ્દનો અર્થ એ જ થાય છે. તો જ્યારે કારણદર્શક વાક્યોને જોડવા હોય તો આપણે બીકોઝનો ઉપયોગ કરી શકીએ છીએ. ચિલ્ડ્રન, હિયર ધ બોય ગોટ ફર્સ્ટ નંબર ઇન કલા ઉત્સવ is reason for his happiness. તો પહેલા રિઝલ્ટ બતાવે છે પહેલું સેન્ટેન્સ, હે ને, અને સેકન્ડ સેન્ટેન્સ છે એનું રીઝન છે. બીકોઝ વર્ડ ઇઝ હિયર યુઝ ટુ જોઈન ટુ સેન્ટેન્સીસ, રિઝલ્ટ એન્ડ રીઝન. ઓકે, so now the sentence is the boy is happy because he got first number in kala utsav. In the next picture,
We have seen the baby was crying. The sentence were, base sentence hata, baby was crying and it lost the toy. Lost the toy is a reason and that's why baby was crying. We joined these two sentences with the use of because. So, the final sentence is, baby was crying because it lost the toy. The next sentence is, Sunita stood first in the exam. Another sentence is, she worked hard. And we already joined the sentence with because. So, the final sentence is, Sunita stood first in the exam because she worked hard. Children, we have seen the sentences which are joined by the word because, right? આપણે એવું સમજ્યા કે કોઈ બે સેન્ટેન્સ હોય જેમાં એક સેન્ટેન્સ છે એ રિઝલ્ટ હોય અને એક સેન્ટેન્સ છે એ રીઝન હોય એટલે કે કારણ હોય તો આવા બે સેન્ટેન્સીસને જોડવા માટે બીકોઝ વર્ડનો યુઝ થાય છે. ચિલ્ડ્રન, આવી જ એક એક્ટિવિટી તમારી બુકમાં આપેલી છે. ચિલ્ડ્રન, ઓપન યોર ટેક્સ્ટ બુક ઓન પેજ નંબર 48, એક્ટિવિટી 7. જોઈન પ્રોપરલી પાર્ટ એ વિથ પાર્ટ બી યુઝિંગ ધેરફોર ઓર બીકોઝ. ઇનેક્ટ ધેમ એઝ પર યોર ટીચર્સ ગાઈડન્સ. ચિલ્ડ્રન, હું ફરીથી ઇન્સ્ટ્રક્શન વાંચું છું, તમે ધ્યાનથી સાંભળજો. ઓન પેજ નંબર 48, એક્ટિવિટી 7. Join properly part A with part B using therefore or because. Enact them as per your teacher's guidance. Are you all ready, children? Okay. Children, part A અને part B ના sentences join કરતા પહેલા let's learn about the use of therefore. Therefore નો યુઝ કરીને sentences કઈ રીતે જોઈન કરી શકાય તે લર્ન કરી લઈએ. ઓકે, આઈ હેવ સમ મોર પિક્ચર્સ ટુ શો યુ, સો આર યુ ઓલ રેડી? ઓકે, લેટ્સ વોચ. લુક એટ ધ પિક્ચર ચિલ્ડ્રન. ધ ગર્લ્સ આર ગોઈંગ ટુ સ્કૂલ. Right. Now let's see the sentences. We want to learn. Therefore, we go to school. Children, the first sentence is we want to learn. The another sentence is we go to school. Here, these two sentences are joined by therefore. So, the sentence is, we want to learn, therefore, we go to school. The next picture is, look at the girl, she is dancing. તમને બધાને પણ ડાન્સ કરવું ગમે છે ને? કોઈ સરસ ડાન્સ કરતું હશે અને કોઈ થોડુંક ખરાબ ડાન્સ કરતું હશે, પણ ડાન્સ કરવું તો બધાને ગમે છે, હે ને? નાઉ લેટ સી ધ સેન્ટેન્સીસ. ઓ, શી ડાન્સિસ બેડલી, ધેરફોર શી નીડ્સ પ્રેક્ટિસ. ધ ફર્સ્ટ સેન્ટેન્સ ઇઝ શી ડાન્સિસ બેડલી. ધ સેકન્ડ સેન્ટેન્સ ઇઝ શી નીડ્સ પ્રેક્ટિસ.
And these two sentences are joined by therefore. So the final sentence is, she dances badly, therefore she needs practice. The next picture is, look at the picture. He is doctor. Kone beek lagva mandi doctor thi? Mane to nathi lagti ho. Let's see the sentences. Nikunj studied hard. Therefore, he became a doctor. Nikunj studied hard is first sentence. He became a doctor is another sentence. And these two sentences are joined by therefore. So the final sentence is, Nikunj studied hard. Therefore, he became a doctor. Ave darta nahi ho? Chalo, next picture. Oh, the guy is ill. The boy is ill. Look at the thermometer. Ane evu pan lage che ke ene mathu duktu hase, hai ne? Manish is ill. Therefore, he takes rest. Jo, e rest kare che ne? Suta che. Right? First sentence is, Manish is ill. Second sentence is, he takes rest. And these two sentences are joined by therefore. Manish is ill, therefore he takes rest. Next, I played well, therefore I was selected. હું બહુ સારું રમી હતી એટલા માટે હું સિલેક્ટ થઈ ગઈ. રમવું તો બધાને ગમે હે ને. નાવ લેટ્સ હેવ અ ગ્લાન્સ ઓન ધ ફાઇનલ સેન્ટેન્સ. આઈ પ્લેડ વેલ, ધેર ફોર આઈ વોઝ સિલેક્ટેડ. નેક્સ્ટ, ધ ગર્લ ઇઝ ક્રાઇંગ. નાવ લેટ્સ સી ધ સેન્ટેન્સીસ. The little girl could not reach the doll, therefore she cried. The first sentence is, the little girl could not reach the doll. And the second sentence is, she cried. These two sentences are joined by therefore. So the sentence is, the little girl could not reach the doll, therefore she cried. Okay, children. Now see. This was the first picture. And the sentences were, we want to learn and we go to school. We want to learn is a reason. Whereas, we go to school is a result. Amare learn karvu chhe. એટલા માટે અમે સ્કૂલે જઈએ છીએ. અથવા તો આવું પણ કહી શકાય, વી વોન્ટ ટુ લર્ન, અમારે લર્ન કરવું છે તેથી અમે સ્કૂલે જઈએ છીએ. ધેરફોર વર્ડ સજેસ્ટ ધ રિઝલ્ટ. ધેરફોર વર્ડ પછી રિઝલ્ટ વાળું સેન્ટેન્સ આવે છે. જે ક્રિયા થતી હોય, જે એક્શન થતી હોય તે સેન્ટેન્સ આવે છે. Now remember children, because વાળું જે સેન્ટેન્સ આપણે જોઈન કરતા હતા એમાં રિઝલ્ટ પહેલા આવતું હતું અને રીઝન પછી આવતું હતું. જ્યારે ધેરફોર થી જે સેન્ટેન્સીસ આપણે જોઈન કરીએ છીએ તેમાં રીઝન પહેલા આવે છે અને રિઝલ્ટ પછી આવે છે. મીન્સ ધીસ ટુ કન્જક્શન્સ આર યુઝડ વાઇઝ વર્સા in a sentences. Barobar? Now let's have now let's see the final sentence. Apne already learn kari chukya chie. We want to learn, therefore
we go to school. Next sentence is, she dances badly. She needs practice. હવે કહો જોઈએ આમાંથી રિઝલ્ટ કયું અને રીઝન કયું. યસ યુ આર રાઈટ, ધ રીઝન ઇઝ શી ડાન્સીસ બેડલી એન્ડ ધ રિઝલ્ટ ઇઝ શી નીડ્સ પ્રેક્ટિસ. રિઝલ્ટને એક્શન પણ કહી શકાય. હો નાવ હવે જો જોઈન કરવા હોય આ સેન્ટેન્સીસ તો ધેરફોર મૂકવું પડે ને. ગુડ, so the final sentence is, she dances badly, therefore she needs practice. The next sentence is, Nikunj studied hard, he became a doctor. Kayu che reason ane kayu che action? Yes, I know. મને ખબર છે તમને બધાને હવે આવડી ગયું છે. યુ આર વેરી મચ રાઈટ. નિકુંજ સ્ટડીડ હાર્ડ ઇઝ અ રીઝન એન્ડ હી બીકેમ અ ડોક્ટર ઇઝ અ રિઝલ્ટ. ધેરફોર થી જોઈન કરીએ તો ફાઇનલ સેન્ટેન્સ કયું બને છે? નિકુંજ સ્ટડીડ હાર્ડ, ધેરફોર હી બીકેમ અ ડોક્ટર. Very good children. Children, જોયો ને બીકોઝ નો યુઝ અને ધેરફોર નો યુઝ. સેન્ટેન્સમાં બીકોઝ અને ધેરફોર યુઝ કરીને જુદા જુદા બે વાક્યોને કઈ રીતે જોડી શકાય છે. બીકોઝ વાળા સેન્ટેન્સીસ જે હોય છે તેમાં એક્શન અથવા તો રિઝલ્ટ એ પહેલું સેન્ટેન્સ હોય છે અને પાછળનું સેન્ટેન્સ અથવા તો બાકીનું સેન્ટેન્સ એ રીઝન હોય છે. જ્યારે એથી ઉલટું ધેરફોર વાળા સેન્ટેન્સીસમાં પહેલું સેન્ટેન્સ હોય એ રીઝન હોય છે અને પાછળનું જે સેન્ટેન્સ હોય એ એક્શન અથવા રિઝલ્ટ હોય છે. આઈ હોપ યુ ઓલ અન્ડરસ્ટુડ ધ યુઝ ઓફ બીકોઝ એન્ડ ધેરફોર ઇન અ સેન્ટેન્સ. આ જ એક્ટિવિટી આપણે આપણી ટેક્સ્ટબુકમાં જે સેન્ટેન્સીસ આપેલા છે તે જોઈને તેમને મેચ કરવાના છે. લેટ્સ મેચ પાર્ટ એ વિથ પાર્ટ બી. આર યુ ઓલ રેડી? ગુડ, લેટ્સ લુક ઇન ટુ ધ બુક. આઈ વિલ હેલ્પ યુ ટુ જોઈન ધ સેન્ટેન્સીસ. લુક ઇન ટુ યોર બુક. ચિલ્ડ્રન, લેટ્સ જોઈન Part A with Part B. The first sentence is, Manish won the race because he ran fast. Second sentence is, Satish is in the bed because he is ill. Children, અહીંયા નંબર આપી અને મેં તમને હેલ્પ કરી દીધી છે. જો તમારે નંબર્સ આપવા હોય તમારી બુકમાં તો તમે આપતા જોજો, હો ને. ધ થર્ડ સેન્ટેન્સ ઇઝ, ગીતા અરેન્જ્ડ અ પાર્ટી એટ હર હોમ બીકોઝ ઇટ વોઝ હર ફાધર્સ બર્થડે. ધ ફોર્થ સેન્ટેન્સ ઇઝ, ભાવિની હેઝ નોટ ગોન ટુ સ્કૂલ because she has a holiday in her school. Holiday માં તો કોઈ સ્કૂલે ન જાય ને. I will go for shopping because I want to buy new dress. નવા કપડા બાય કરવા તો બધાને ગમે, શોપિંગ જવું પણ ગમે, હે ને. રાધા gets a beautiful gift from her aunt. હવે ચિલ્ડ્રન ધ્યાનથી જુઓ, અહીંયા બીકોઝ નહીં આવે કેમ કે આ રિઝલ્ટ છે. કે રીઝન છે જુઓ જોઈએ.
Radha gets a beautiful gift from her aunt. Therefore, she is very happy. The next sentence is, we took umbrella with us because it was raining heavily. Number 7, Lucky Nagjo children. And the last sentence is, Shatish likes gardening. Therefore, he made terrace garden at school. Give number 8 here. Children, જોયો ને કેટલું ઈઝીલી આપણે પાર્ટ એ અને પાર્ટ બી જોઈન કર્યું હે ને. ચિલ્ડ્રન, વી હેવ ઓલરેડી જોઈન્ડ પાર્ટ એ વિથ પાર્ટ બી. નાવ ઇન ધી સેમ એક્ટિવિટી ધેર ઇઝ અનધર ઇન્સ્ટ્રક્શન. ઇનેક્ટ ધીઝ સેન્ટેન્સીસ એઝ પર યોર ટીચર્સ ગાઈડલાઈન. ચિલ્ડ્રન એન્ડ the teachers at receiving center, for your help I have already a video with me. Video jojo ane ema tamari help mate aa sentences ne kai rite enact karva te batavelu che. So children and teachers, are you all ready? Good, let's watch the video. First, Manish won the race because he ran first. Second, Satish is in the bed because he is ill. Third, Geeta arranged a party at her home because it was her father's birthday. Fourth, Bhavini has not gone to school because she has a holiday in her school. Fifth, I will go for shopping because I want to buy a new dress. Sixth, Radha gets a beautiful gift from her aunt. Therefore, she is very happy. Seventh, we took umbrella with us because it was raining heavily. Eighth, Satish likes gardening. Therefore, he made a terrace garden at school. જોયું ને મિત્રો, do you understand how to enact the sentences? વિડિયો માં તમે જોયું હશે કે પહેલો સ્ટુડન્ટ અથવા તો એક સ્ટુડન્ટ છે એ પાર્ટ એ ના સેન્ટેન્સીસ બોલે છે, પછી સેકન્ડ સ્ટુડન્ટ જે છે એ બીકોઝ અથવા ધેરફોર બોલે છે, અને જે લાસ્ટ સ્ટુડન્ટ છે એટલે કે થર્ડ સ્ટુડન્ટ છે એ પાર્ટ બી ના સેન્ટેન્સીસ બોલે છે. મેં તમને ઓલરેડી હેલ્પ માટે અને હિન્ટ માટે જોઈન કરતી વખતે નંબર્સ લખાવી દીધા છે. સો હવે તમને ખબર પડી ગઈ કે કઈ રીતે ઇનેક્ટ કરવાનું છે. સો ચિલ્ડ્રન, આફ્ટર ધીસ એપિસોડ you can enact these sentences at your school with the help of your teacher's guidelines. Hai ne? Now we will move to the next activity. On the same page, look into your book. On page number 48, activity 8. Children, on page number 48, activity 8. Instruction is match A with B. Children, પહેલા હું A અને B
બે પાર્ટમાં આપેલા સેન્ટેન્સ વાંચું છું. તમે બધા ધ્યાનથી સાંભળજો. I will read the sentences. Listen to me carefully. The first sentence is, We should not waste our time. The second sentence is, We should not waste water. Third sentence is, We should not smoke. Fourth sentence is, We should take care of health. Children, આ પાર્ટ A ના સેન્ટેન્સીસ હતા. Now I am going to read the sentences of part B. Because water is everywhere. Because smoking is injurious to health. આ ઇન્સ્ટ્રક્શન ક્યાંક સાંભળી હોય એવું લાગે છે? ટીવી જોતા હો ત્યારે ક્યારેક આ સાંભળી હશે. Because health is wealth. આ ઇન્સ્ટ્રક્શન પણ સાંભળી હશે, યાદ કરો જોઈએ. યસ, હોસ્પિટલમાં ઓર એલ્સ તમારી સ્કૂલમાં કદાચ ડોક્ટર જ્યારે આવ્યા હશે આરોગ્ય તપાસણી કાર્યક્રમમાં, તો ત્યારે તમે જે બેનર લગાવ્યા હશે ને એમાં પણ આ ઇન્સ્ટ્રક્શન હશે. બીકોઝ ટાઈમ ઇઝ મની. આ ઇન્સ્ટ્રક્શન જનરલી ઓફિસીસમાં હોય છે. બીકોઝ વોટર ઇઝ અવર લાઈફ. ચિલ્ડ્રન, આ ઇન્સ્ટ્રક્શન તો કદાચ તમે તમારા વોટર કુલર પાસે તો જોઈ જ હશે, હે ને? અથવા તો ક્યાંક સુવાક્ય તરીકે વાંચી હશે. Now, let's join part A with part B. We should not waste our time. આની સાથે કયું સેન્ટેન્સ આવશે? Yes, you are right. Because time is money. Very good. અહીંયા લખીશું number 1. We should not waste water. કયું સેન્ટેન્સ આવશે? Because water is everywhere? કે પછી because water is our life? You are right. Because water is our life. અહીંયા number 2 લખીશું. We should not smoke. Yes, because smoking is injurious to health. Very good. You all are genius. બધાને આવડવા માંડ્યું છે. We should take care of health because health is wealth. Number 4. Very good children. Part A અને Part B match થઈ ગયા છે. ઓકે, એક કામ કરજો, જે સેન્ટેન્સીસ આપણે જોઈન કર્યા ને તે તમારી નોટબુકમાં ફરીથી એકવાર લખજો. હોને? નાવ હોમવર્ક ટાઈમ. હિયર ઇઝ અ હોમવર્ક. ચિલ્ડ્રન, નોટ ડાઉન 5 સેન્ટેન્સીસ વિથ ધી હેલ્પ ઓફ યોર ટીચર એન્ડ જોઈન ધ સેન્ટેન્સીસ વિથ ધી હેલ્પ ઓફ બીકોઝ એન્ડ ધેરફોર. 5 સેન્ટેન્સીસ લખજો, એટલે કે ફર્સ્ટ સેન્ટેન્સ હોય અને સેકન્ડ સેન્ટેન્સ હોય, રાઈટ? અને એ સેન્ટેન્સીસને બીકોઝ અને ધેરફોરનો યુઝ કરીને, બીકોઝ અને ધેરફોરની હેલ્પ લઈને જોઈન કરજો. ઓકે ચિલ્ડ્રન, હવે મળીશું નેક્સ્ટ એપિસોડમાં. ટિલ ધેન, બાય બાય.